اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Сан дагна хьоме эхна мохк, сан Нохчийчоь. Мел дукха оьзда къонахий бакъбо нохчий кхиийна ахь. Шайн халкъ, цуьнан Ӏадаташ, гӀиллакхаш, ламасташ дезаш, уьш лардеш баьхна бу. Царах цаӀ ву тхан передачан турпалхо, махка тӀера вахархо Абдул-Азизов Ширвани. Атта ца хилла цуьнан дахаран некъ. Ширванис 12 шо долуш дерриге а нохчийн халкъаца цӀера баьккхина цуьнан доьзал. Иза жима волчу хенахь даккхий хилла цуьнан. Дуккха а халонехь, баланехь чекхвийлина иза. Тахана шен 90 шо долчу хенахь Ширвани шорта ду дийца хӀума. 45 шо долчу хенахь, 35-й год, кулакаш ду аьлла цӀе а тиллина, тхан семья цхьа цӀенош пачхьалкха а дина, кхерахь долу хӀума шадерг даьхни пачхьалкха а дина, оцу Казахстане, Джамбульской области дӀа а дигна, цигахь хилла тхо. Цигахь юха вай дерриг халкъ дӀадохуьйтуш-м, цкъа сагатна цӀахь йиша-ваша диссина а дацара, хӀетахь йиша-ваша цӀахь диссина а долуш, чӀогӀа дуй хьуна, сингаттаме хилла баккхийчарна цӀа бахка лууш дуй. ЛевчӀина цӀа дахка новкъа девлла тхо тӀаккха. Со гихь цӀа вахьаш хилла цара. Юххехь йолчу вокзалехь поезд тӀе довла ца даьхьаш, бархӀ дийнахь бус, дийнахь эрза юккъе а доьлхий дӀалевчӀаш, буьйсанна дуй хьуна, гӀаш новкъа юхуш, геннарчу вокзале тӀеховжа гӀерташ, кхерам боццуш довла гӀерташ, и никъ бина оха. Кавказе цӀа кхаьчча, эвла чу дахка ца даьхьаш, АтагӀахь, Жима АтагӀа олучу АтагӀахь Ӏаш хилла тхо, эвла даьхкича юха а Ӏер бу лецарна кхоьруш. Цигахь Ӏаш дуй хьуна, цхьана гергарчу нахехь Ӏаш, тхан да вала воллуш цомгуш а хилла, даьхказа а ца девлла, юха эвла хьадаьхкина. ТӀаккха оцунна юха, оцу цамгарх гӀоле а хилла, юха 37-й годехь общесоюзный нах дӀалоьцуш дуй хьуна операци хилла, меттара гӀатта а вина, тхан да дӀавигна. ТӀаккха хьан кхайкхийнарг хӀун дара аьлча, тӀаьхьа ладогӀа баханчу зударшка, тхан лецначу нахана хӀун дина, хӀун хуьлуш ду аьлла хаьттича, 10 шераш хенаш а тоьхна дӀабахийтина, оцу 10 шарахь кехат а догӀур дац аьлла. А на самом деле хилла хӀун хилла? Эцу вай Сунжа йистехь дуй хьуна, юха митингаш йолчу хенахь дудаевский гучуелира и дробилка юй, бая а бевзаш дуй хьуна, оцу дробилка чухула чекхбохуш, Сунжи чу хоьцуш хилла и дӀабигна лецна болу нах. Иштта и вон а гина суна, тӀаккха да волчу берех дуй хьуна хьоьгуш а лелла, тӀаккха ваша волчу вешех хьоьгуш а лелла, хӀунда аьлча сан нене цхьаъ бен ца хилла со дуй хьуна. Со школехь доьшуш ву, ялхолгӀачу классе ваьлла со, цхьа шо хьалха ваханера со деша. ТӀаккха салтий балайн, массо а юьртабалайн хилла уьш, баьхкина ярташна дуй хьуна гонда посташ хӀиттийна, юьртара араволуьйтуш стаг а воцуш, и цхьа шо даьккхина цара хӀокхузахь, Ӏамош бу бохуш, цӀе а тиллина. Уьш хилла план хӀитторш, вайн халкъ дӀадохо, нохчий, гӀалгӀай. ТӀаккха дӀадохо де муха дара аьлча, массеран чу а оьхуш, божарий дуй хьуна, гӀаж такхавала верг дуй хьуна, массо а дуй хьуна, некъ таба цхьа дуьгуш ду шу, хьан арадолу, шайн кара бераш эца бохуш, площаде дуй хьуна, нах дӀагулбира цара. ТӀаккха уьш дӀагулбина а болуш, оцу хӀинца шу хьадогӀуш хьала, цхьа тӀугӀа юкъа тхан дуй хьуна хьала тӀедогӀуш, базар хӀуттуш меттиг юкъа тхан. Эцу чохь хилла говрашкахь салтий кечбина. Со оцу площадехь ловзуш ву берашца. ГӀорр аьлла дуй хьуна, цхьа стиг санна тата дӀахьаьжча, ша ма йогӀу говраш хаьккхина бохуш, и кавалеристаш бу баьхна. Уьш хилла царна го лаца бохуш. Юха тачанкера тӀехь пулемёт йолуш кхо говр а вевза. Иза а царна тӀе а йоьрзийна дӀахӀоттайча, тӀаккха юха генерал юкъе а веана, шу меттах ма довла, шу меттах довлахь, цӀий Ӏанор кхерам бу, шу дӀадохо даьлла указ ду, тӀаккха дӀадохош ду шу нохчий, гӀалгӀай, тӀаккха аьлла, кхайкхам а бина, хӀинца долу оцу маьждиг чохь клуб яра хӀетахь. Оцу клуб чу дуй хьуна и божарий ша берриг дӀабигина. ТӀаккха обход йина, массо а цӀийнах дуй хьуна обход йина кечло, 2 сахьт хан ю шуна, хӀокхул цхьа норма яра дуй хьуна керла лаца хӀума, керла лоцуш ерг керла лоцур ю, кхин хӀума гулъян ма гӀерта аьлла, оцу кепара и кхайкхам а бина, кечам байтира тхоьга. Ши де даьккхира оха, тӀе а йохуш дуй хьуна ло а долуш, 23 февралехь машенаш дуй хьуна, хьала лахенгахь, аренгахь болу нах дӀабуьгуш дуй хьуна, машенаш занятый хилла церан, оцу рагӀ ца кхочуш латтош хилла тхо дуй хьуна. Шина дийнахь буьйсанна эццахь латтайра тхо. Оцу кепара дӀа а дигна, товарный вагон тӀе а даьхна, Павлодарехь дӀадигира тхо. Астрахане кхаьчча, поезд кхечу некъа тӀе йоккхуш, кӀегар йолаелла тхан. ТӀаккха оцу чохь болуш баккхийчарна хӀун моттаделла аьлча, юха цӀа дуьгу бохуш, цара и олуш дара, эвлаяъ, орца кхачча вайна, вай хӀинца юха цӀа дуьгуш ду аьлла. И бакъ ца хиллера юха дуй хьуна, 17 дийнахь буса некъ бира оха оцу Павлодаре дӀакхаччалц. ТӀаккха дӀакхаьчча, цхьацца оцу бухахь болчу коренной нехан хӀусамаш чу кхо-кхин семья дӀанисйира тхо. Ӏай ма кхаьччи тхо март баттахь. Павлодар чӀогӀа мох болуш шийла меттиг яра иза. Аццахь тхуна, тхо цхьаьна хьерчаш, йиъ-пхиъ семья яра тхо, шишша баьр долуш, массеран а бисина зударий бара дуй хьуна, майранаш леца дӀа а бига. Юха оцу цхьа даьсса цӀа а хилла, эцу чу нисдина тхо дерриш. И цхьана зудчун долахь цӀа хилла, апрель баттахь йохъялале, керахь хьакху а болуш дуй хьуна, яа цхьа онда метрашка дуй хьуна, неӀаре хӀоьттина тхуна. Оцу муьрехь тхо, хӀетахь туьф олу цамгар яра вайн нохчашна юкъе яьржина, дӀадоьлхуш новкъахь доьлла. Оцу цамгарх ша дерриш цомгуш хилла, юха денаделла, чӀогӀа слабый бара тхан наной, тхан бераш. ТӀаккха цунна я дугӀало яцара тхан, Ӏедале аларх, тхо тергал дийр долуш стаг а вацара. Цо хӀун боху тхоьга, хьакху а ийбеш: «Выходите отсюда!» бохуш команда до цо. Дан хӀума а ца хилла. Тхо дуй хьуна арадевлла оцу чуьра дуй. Ара а девлла, эвлара арахьа а девлла, иштта цхьана байтӀа дуй хьуна, тхешан хӀуманаш, хӀетахь малх бузехьара ца хуьлура цигахь мох. Оцу махана дуьхьал тхешан галай, мума а дӀа а йоьттина, оцу арахь яьккхина оха и сезон полностью, колхозан балха а оьхуш, дӀадуьйшура оцу арахь долуш дуй. ТӀаккха юха общежитие йира тхуна. Цхьа свинарник, кашар яра, оцуьнан тхов бегира тхуна, тхо цигахь долуш. Оцунах дуй хьуна юха ремонт йина, тхоьга тхайга ремонт йойтуш, цхьа гостиницан юккъех дӀа сене а йоьдуш, шина агӀор, диъ цӀа оцу агӀор, диъ цӀа оцу агӀор, цхьа цӀа 3 на 3. Оцу цӀенош чу дуй хьуна тхо дӀанисди, дӀатарди. Эцу чохь дуй хьуна, даа хӀума доцуш. Эццахь лешойн масал велира, кхана цӀа доьлху бохуш, вайн нохчий болх бан лууш бацара. ХӀетахь колхоз яра, и колхозехь трудодень олура цунах, болх бичи, дӀа палочка йолх хӀоттош дуй хьуна, ахча дацара луш. Гурахь дуй хьуна, шайн мел ялта ду хьожий, оцу трудоденошна ялта лора. Первый 44-й год дӀадаьлчи, 45-й годехь, болх бинчарна гурахь дуй хьуна ялта луш, и ялта хӀун дора аьлчи, НКВД-ра уполномоченный вогӀий, сверхзадание дӀало бохуш, дерриг ялта пачхьалкхана дӀа а хьой, кӀеззиг дисуьйту. И декъчи тхуна кхаьчча, цхьана трудоденна кхочуш ерг 80 грамм яра. 100 трудоденна 8 кийла хуьлу и. ТӀаккха оцунах юха дуй хьуна хӀун шеринга вер вуй стаг, юха а мацалла белира нах. Цул тӀаьхьа, 46-й годехь, жима ялта алсам а белла, бузар нисделира нехан, бисинчий. Эццахь денна дӀа юха дуй хьуна, къарцалш дуй хьуна, бух болчара, коренной болчара лелор лелош, цул тӀаьхьа дуй хьуна, жимма, андо а еана, къарцалш нохчий, иштта, цаьрга бух болчаьрга нисбелла дӀабахара. Денана яра тхан, 100 шо кхаьчна яра и дӀадохуш. Цуьнга цхьа цумаш дуьйцуьйтуш Ӏара со. Цо суна бусурба дийнехь долу хӀума, дерриг а дуй хьуна, уьш хьехамаш бора цо со жима бер долуш. ДӀакхаьчна, сразу дӀакхелхира и цигахь дуй хьуна. Цо суна бусурба динехь, хьарам долу хӀума а дуьйцура, хьанал дерг а дуьйцура. ТӀаккха основной дуй хьуна, оцу вочу хӀуманах ларвалар суна, цо динчу хьехарех хьаэца. И ду суна соьца диссинарг. Цо гӀиллакхаш а дуьйцура. ГӀиллакх вайн бусурба динехь уггар коьрта леррина деза дийцина ду, дешна наха хьадуьйцу, деза дуьйцуш ду гӀиллакх. Ялсамане чу арадаьлла а ду, тӀаккха юха ялсамане чу даха а дезар ду олий. И бохург хӀун ду, маьӀна долуш ма дай и, гӀиллакх долу стаг ялсамане гӀур ву боху маьӀна ду-кх цуьнан. ТӀаккха гӀиллакх вай юьхьӀаьржа ца хӀотто, гӀиллакх вай нохчашна юкъехь, воккханиг ларар, деца-ненаца оьгӀаз ца валар, дуккха а хӀуманаш ду оцу юкъе догӀуш. Воккханиг, гӀаш воьдуш волуш, хӀинца машенаш ю, хӀетахь говрца вогӀуш верг тӀаьхьакхиъча, охьа а воссина ду, и воккханиг оцу говра тӀе хаа волуш. ТӀаккха нагахь санна суна дагадогӀу, Тевзанахь вара тхан деваша яхана, сан шича вара, Сибрехь дахале дуй хьуна, ша махка тӀе вогӀуш Тевзанара схьа, эвла чу ма вуьллинехь, охьа а вуссина говр уззе яла юра цо, гӀиллакх лелош дуй. Делан дош ду, тӀехь дика доцуш вон доуьйтур дац аьлла. И хало лайна вай къам долу дела тахана, Дала и шен оцу дашна тӀе а боьхна, къинхетам бина вайх, Далла хастам бойла. ДӀаяханчу хенахь, бусалба динна коммунистийн Ӏедал дара иза, церан идея, не только бусалба дин, массо а динна а дуьхьал, атеизм йолуш дуй хьуна, Ӏедал дара и дуй хьуна. ТӀаккха, цундела цара, и революци а хилла, совет Ӏедал ма-хӀоттинехь, Сталин паччахь а волуш, цара план хӀун хӀоттийна, бусалба динах нах, дӀахадо, хӀун дан деза аьлла, шайн идея йоьссина царна, массо а дешна болу Ӏелам нах дуй хьуна, дӀа а лецна, вай уьш хӀаллакбийр бу, тӀаккха корта дӀабаьккхича дегӀ делла а ду, цундела уьш дӀа а лецна, уьш хӀаллакбича, тӀекхуьуш йолу поколение вай школехь дуй хьуна, атеизм юьйцуш дуй хьуна, бусулба динна хера бохуш, воспитать бийр бу аьлла, и план хилла церан. Вайна юкъе баьхкина болу, дин кхайкхош юкъе баьхкина болу эвлаяаш дуй хьуна, ас иштта кхетадо иза, даггара дуй хьуна, цӀена дуй хьуна болх беш, вайна юкъахь и дин даржийна уьш хилар бахьана долуш, орамаш чӀогӀа тасаделла хилла вайн нохчашна, гӀалгӀашна юкъехь дуй хьуна бусулба динехьара. Цундела Сибрех дӀадигчи, цӀа даьхкичи, оцу коммунисташа хӀуъу баьхчи, хӀуъу лелайчи, къайлаха лелайна, бусулба динах ца хедаш, вайн къам хьадеана. Суна дагадогӀу дуй хьуна, мовлид деша, пхи-ялх стаг чу а валийна, мовлид доьшуш хилчи, цкъа делахь буьйсанна коре хӀума таса езара, тӀаккха делахь цхьаъ кетӀа ваккха везара, ладугӀуш стаг ву вац хьажа. ЛадугӀуш, цхьа мотт бетташ лелаш волу цхьа атеист, ладугӀуш а хиларна, тхан лулахь болчу цхьана наха дуй хьуна, и хьа а лаьцна йиттинера хьуна цунна, ладугӀуш а хиларна. Иштта бусулба дин дуй хьуна, цунах ца хедаш, вайн къам дуй хьуна хьадеана. Иза Делан къинхетам бу. Оцу эвлаяийн беркат ду иза. Суна дагадогӀу Ахьмад-Хьаьжа. Цо телевизор чохь открыто выступать дира дуй хьуна, дӀайоьдуш ваххабизм ю, тӀаккха оцу ваххабизмана вай дуьхьал хила деза бохуш, лечкъоьрташ телевизор чохь выступать дира Ахьмад-Хьаьжа, Дала реза хуьлда, къобалдойла цуьнан. Шена тӀаьхьа хӀиттина, шен накъостий а болуш, открыто дуй хьуна, дуьхьал вели Ахьмад-Хьаьжа. ТӀаккха цо, вай чу баьхкина болу Хаттаб-гӀар уьш ваххабисташ а лоруш, царна а дуьхьал вара уьш, дӀабаха безара а олура цо. ТӀаккха масийттаза покушение йира цунна. ТӀаккха а кхера а велла, юха ца волуш, и Ахьмад-Хьаьжа, и ша кхача гӀерташ а дуй хьуна, кӀезиг хан яьккхинехь а, вайн махка чуьра зулам ала даккха а ларийра иза, зуламхой арабаха а ларийра иза, бусулба дин марша даккха а ларийра иза. Ну, хан кӀезиг хилла цуьнан, цул тӀаьхьа дуй хьуна, и Путинца дуй хьуна, Россица дуй хьуна, отношение дӀа а нисйина, тахана вайн волуш волу Рамзан-Хьаьжа, оцу шен дас битина некъ, цуьнах дуй хьуна гал ца волуш, оцу новкъа таханлерчу дийне хьан вогӀуш, и ву оцу беркате новкъа. Халкъ цундела дуй хьуна, Ахьмад-Хьаьжина а реза ду, тӀаккха Рамзан-Хьаьжина а реза ду, вай дӀайоьдуш йолчу политикайна а реза ду. ДӀаяхана зама инзаре къиза зама а хилла, тӀаккха и кегийчарна юха цхьанна а ган а ма гойла, тӀаккха и зама хьахайчий бен, хӀокху замана мах хадо дика ца хаьа. Ткъа тхо хӀинца хӀокху эвлахь тхо кхо-виъ стаг бен висина вац сан хенара, и хӀума дагадогӀуш берш. Со цхьа хӀума дийца волавелча, и дӀаяхана зама сопоставить еза ца Ӏало тахана йолчу заманца. Тахана йолчу зама кегийчарна а хаийта боху ас, дукха чӀогӀа мехала ду, дукха чӀогӀа цкъа а йогӀур ю аьлча, хӀетахь адам тешар доцуш, дика зама ю шуна вайна. Веза воккхачу АллахӀа диканца бекхам бойла шуна, тхан лараме къаной. Шаьш мел яккхий халонаш лайнехь а, аша уггаре коьртаниг Ӏалашдина, АллахӀах долу тешар а, вайн къоман гӀиллакхаш а.